Raga siamo qua campo c'è una partita di Perse Lì c'è il portiere che sta cazzeggiando Lì c'è mio padre Ciao papà Ciao bravo Sento il scarso Scarso Sei scarso, scarsoissimo, scarso Tatarara che la vuoi così La cosa è pezzato di un mondo l'ecstasy Un portiere E' una palestra che è bellissima Un po' ci sono gli spazi Me l'ho scelto la prima Mi è arrivata una pallonata Ma c'è una coltura Ma c'è arrivato Mamma mia E' stato lui il colpevole Con il cadetto è la madera Ma che cazzo Mi ha salutato la fancuga Ma fancuga La la O' M Lo sta prendendo M Ma Cazzo attenzione partito ma stati chitto oh madonna incrocio madonna rosso rosso a me oh ricordo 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 ecco qua perfetto ancora così no ehm tiro den ormai ok provano a ridere il challenge vaga cazzo da adondo in sigma da dal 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 one 8.18 E siamo qua dietro da due ore Io mi freddo dalla Inizio a boccano Ecco abbiamo appena fatto gol Bella esultanza E qui belle scarpe che è colorosa E poi l'ora è durissimo E' quello per calcetto Ma è durissimo Attenzione Attenzione Ciao Non si dà la situazione Cioè come vorrei vedere la situazione Allora, lei ha già sentito le giacche Io ce l'ho già qua Ho scelto i borsoni Io c'è un signore che è capo Ciao signore capo Ciao Qua c'è il telefono di mio padre Ecco ti pare un altro video Ciao Io faccio Nu ho grounds o Po un po. Datadette Lo scelto Lo scelto Ecco die